Generalmente pensamos que cuando tenemos una chupada de aire en la admisión del auto, ya sea por alguna parte del carburador o por en sí la admisión, vamos a tener dificultades serias durante el arranque, que va a costar más de un intento para que el auto pueda embalarse y arrancar. Pero esto no siempre es así. A veces podemos tener un excelente arranque y sin embargo estar teniendo una chupada de aire. Esto generalmente sucede cuando, para compensar alguna deficiencia en el arranque, aumentamos la cantidad de nafta que le ingresa al carburador a través del tornillo de ajuste de baja, y de esa manera tenemos una mezcla más rica para compensar el caudal de aire que ingresa al interior del motor. Vamos a ver ahora un arranque excelente con una chupada de aire y luego vamos a ver cómo detectar la chupada de aire en el motor. Vamos a verlo. Si lo tapamos de forma completa y el motor no presenta ningún cambio en la velocidad y por ende sigue funcionando al momento de taparlo de forma completa, eso significa que por algunas de las bases del carburador o de la placa calentadora que está agarrada al múltiple de admisión está entrando el aire que no debería entrar por esa zona. Otros dos lugares por los que podemos tener ingreso de aire al carburador es por la manguera que va al avance del distribuidor y por la manguera que está conectada en el múltiple de admisión y que va al servofreno. Ese era el problema que tenía en el auto. Ahora vamos a ver el resultado posterior de haber cambiado la manguera que va de la admisión al servofreno y cómo al taparle la boca al carburador en tan solo unos instantes se detiene el motor, que es así como debe andar. Whenever